Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Aisyah radhiyallahu anha anna Umma Habibata binta Jahshin syakat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ad-dama faqala umkusi qadra ma kanat tahbisuki haiduki thumma igtasili fakanat taghtasilu kulla salatin rawahu Muslimun. Wa fi riwayatin lil Bukhari wa tawaddu'i li kulli sholatin wa ya li Abi Dawud wa ghairihi min wajhin akharin. Wa an Aisyah lan kacerita saking Ibunda Aisyah radhiyallahu muga-muga ngrindani Allah sapa Allah anha ing Ibunda Aisyah apa anna Umma Habibata sak temene Umma Habibah binta Jahshin putra wadone Jahshin syakat iku madul sapa Ummah Habibah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam maring Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adama ing ketehet. Faqala mongko jawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umkusi ngekero sira wadon kondroma ing dalem kira-kirane barang kanat kang ana tahbisuki iku ngalang-alangi apa haidutuki haid sira wadon summa igtasili mongko nuli adosa sira wadon fakanat mongko ana sapa Ummi Habibah taghtasilu iku adus sapa Ummi Habibah taghtasila iku adus sapa Ummi Habibah kula salatin ing saben-saben salat. Rawang riwayatake hu ing hadis Muslimun sapa Imam Muslim. Wa fi riwayatin lan iku ing dalam sijine riwayat lil Bukhari kedue Imam Bukhari apa wa tawaddu'i li kulli sholatin. Wa tawaddu'i lan ngunduha sira wadon li kulli sholatin maring saben-saben salat. Wa ya utawi wa tawaddu ilu kulli sholatin li Abi Dawud iku kedue Abi Dawud wa ghairihi lan liyane Abi Dawud min wajhin saking wajah akhara kang weneh. Dari Ibunda Aisyah radhiyallahu anha bahwa sesungguhnya Ummi Habibah binta Jahshin, Ummi Habibah ini saudara dari Ibunda Zainab dan Hamnah. Ummi Habibah binti Jahshin itu mengadu kepada Rasulullah SAW tentang darah haid karena kasusnya sama dengan Hamnah hadis sebelumnya, yaitu sama-sama lama kalau datang bulan. Akhirnya mengadu ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, maka hendaklah kamu menahan, yaitu menahan diri kira-kira kadar haid kamu. Jadi kadar keluarnya haid kamu itu berapa menit, agar kamu menahan diri agar tidak sholat dulu. Jadi itu kan yang menghalang-halangi untuk sholat. Nah, setelah suci, setelah bersih atau setelah berhenti, itu hendaklah kamu mandi. Setelah mandi ya jelas boleh sholat. Maka Ummi Habibah setelah mendapat nasihat dari Rasulullah, beliaunya selalu mandi setiap sholat. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Adapun riwayat dari Imam Bukhari, yaitu dari sahabat Abi Dawud, dari riwayat Abi Dawud dan selainnya Abi Dawud, itu wa tawaddu'i li kulli sholatin. Jadi hendaklah kamu wudhu dalam setiap sholat. Jadi orang yang
istihadah yang masih keluar darahnya itu disuruh menahan dulu agar tidak terburu-buru sholat sampai darahnya berhenti. Di hadis yang pertama. Lalu mandi atau dibasuh, kemudian sholat. Di hadis Imam Bukhari, hendaklah setiap sholat berwudu dulu, biarpun tidak batal. Jadi hadis ini menunjukkan bahwa yang dimaksud adalah darah istihadah. Darah istihadah. Dan kebetulan di zaman sekarang itu sudah ada pembalut, sehingga yang sesuai itu ya watawantu ilikuli sholatin, jadi tidak perlu dibersihkan. Tapi kalau sekiranya tembus hingga mengenai celana dalamnya, ya otomatis harus dibasuh. Wan Ummi Atiyah radhiyallahu anha qalat kunna la na'udul qudrata wasufrata ba'da tuhri syai'an. Rawahu al-Bukhari wa Abu Dawud wa lafdhu lahu. Wan Ummi Atiyah lan kacerita saking Ummi Atiyah radhiyallahu muga-muga ngrindani Allah sapa Allah anha ing Ummi Atiyah. Qalat matur sapa Ummi Atiyah, kunna ana sapa kita lan naudu iku ora ngitung sapa kita al-qudrata ing getih kang butek, wasufrata lan kang getih kang kuning, ba'da tuhri ing dalem sause suci syai'an babar pisan. Rawang riwayatake ing hadis Al-Bukhari sapa Imam Bukhari wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud. Walafdhu lafate iku lahu kedue Abu Dawud. Jadi hadis yang diriwayatkan dari Imam Bukhari dan Imam Abu Dawud, yaitu dari Ummi Atiyah radhiyallahu anha, bahwa menyatakan bahwa kami ini tidak menghitung biarpun darah yang keluar itu darah yang keruh atau yang berwarna kuning, karena kami telah suci. Jadi ketika telah suci dari haid, biarpun keluar darah lagi, biarpun darah itu yang keluar itu kental atau keruh atau yang berwarna kuning, itu tetap harus sholat karena sudah suci. Berarti yang keluar itu adalah darah istihadah. Wa an Anasin radhiyallahu anha wa an Anasin radhiyallahu anhu anal yahuda kanat idza haudat al mar'atu lam yu'akiluha faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam isna'u kulla syai'in illa nikaha. Rawahu Muslimun. Wa an Anasin lan kacerita saking sahabat Anas radhiyallahu anhu, apa andal yahuda sak temene wong Yahudi, kanat iku ana sapa Yahudi idza haudat nalikane haid sapa almar'atu wadon Yahudi, lam yu'akilu mongko ora padha mangan sapa Yahudi ha semertane mar'ah. Faqala mongko dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isna'u agawe sira kabeh kula syai'in ing saben-saben suci ilan nikaha kejaba jima. Rawang riwayatake ing hadis Muslimun sapa Imam Muslim. Nah, dari Anas ini yang diriwayatkan oleh Imam Muslim itu menceritakan tentang orang-orang Yahudi, yaitu orang-orang Yahudi itu ketika istrinya datang bulan, mereka tidak mau makan bersama istrinya, dimasak kan juga tidak dimakan, mereka makan di luar, tidak mau bersama dengan istrinya. Maka dari itu Kanjeng Nabi Muhammad SAW bersabda, berbuatlah kalian semua terhadap semua hal kecuali nikah, yaitu atau jima atau bersetubuh. Jadi biarpun istri itu datang bulan,
Yang penting jangan sampai bersetubuh atau jima. Itu yang tidak dibolehkan. Semuanya boleh. Wa an Aisyah radhiyallahu anha, lan kacerita saking Ibunda Aisyah radhiyallahu muga-muga ngrindani Allah sapa Allah anha ing Ibunda Aisyah. Qalat matur sapa Ibunda Aisyah, kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muru iku perintah sapa Rasulullah ni ing ingsun. Fa'ataziru kelawan nyento agawe jarik sapa ingsun. Faibashiru mongko nyumbu sapa Rasulullah ni ing ingsun wa ana hale utawi ingsun haindun ing wong kang haid. Mutafakun padha sepakat sapa Imam Bukhari Muslim alaihi ing atase hadis. Hadis selanjutnya itu dari Ibunda Aisyah radhiyallahu anha yang berkata bahwa dulu Rasulullah SAW pernah menyuruh aku untuk memakai kain atau memakai jarik. Kemudian Rasulullah SAW mencumbu aku, padahal aku dalam keadaan haid. Jadi bermesraan dengan istri yang haid itu boleh, asal tidak melakukan hubungan intim. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fil ladzina ya'ti imra'atahu wa hiya haidun qala yatasaddaqu bi dinarin aw bi nisfi dinarin. Rawahu al-khamsatu wa sahahahu al-hakimu wa ibnul Qattan wa rajjahahu ruma waqfahu. Wa Ibnu Abbas lan kan cerita saking Ibnu Abbas radhiyallahu muga-muga ngrindani Allah sapa Allah anhuma ing Ibnu lan Abbas. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil ladzi ing dalem wong lanang yakti kang teka sapa alladzi imratahu ing bojo wadone alladzi wa ya hal utawi alladzi haidun wa ya hal utawi imratahu haidun iku haid. Qala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tasaddaqu mongko becik sedekah sapa alladzi bidinarin kelawan sak dinar au binisfi dinarin utawa kelawan separone dinar. Rawang riwayatake hu ing hadis al-khamsatu sapa Imam 5 wa sahahalan menerake hu ing hadis al-hakimu sapa Imam Hakim wa Ibnul Qattan lan Ibnu Qattan wa rajahalan nganggep kuat sapa rumah liyane Imam Hakim lan Ibnu Qattan waqfahu ing mauqufe hadis. Hadis selanjutnya itu dari Ibnu Abbas, yaitu dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW yang membahas tentang seorang laki-laki yang menyetubuh istrinya padahal istrinya dalam keadaan haid atau dalam keadaan datang bulan. Maka Rasulullah SAW bersabda, hendaklah orang tersebut bersedekah dengan 1 dinar atau dengan setengah dinar. Jadi orang yang sudah terlanjur melakukan hubungan suami istri dengan istrinya, dan ketika istrinya itu dalam keadaan datang bulan, maka orang tersebut hendaklah bersedekah dengan 1 dinar atau separuh dinar. Jadi demikian pembahasan tentang larangan ketika seorang perempuan datang bulan dan ketika sudah terlanjur harus memenuhi dendanya. Kurang lebihnya mohon maaf, semoga bermanfaat fi din wa dunya wal akhirah. Wallahu alam bisawab, Allahu wa rasuluhu alam. Akhirul kalam ihdinas shiratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.